i'r gyfres lle dyn ni yn eich tywys chi drwy wersi Cariad at iaith y llynedd. A ydych chi angen cael eich copi o'r stori Trysor y Capten Enlli Gwen Lleian o Bwllheli, achos yn hwyrach ymlaen yn yr rhaglen, dyn ni'n mynd i fod yn edrych ar dudalen 5 a 6. Ac fedrwch chi ffeindio y stori honno ar ein gwefan ni, s4c.co.uk/hub. Reit, beth am ni ddechrau hefo can fach, ie? 1, 2, 3. Dyn ni'n mynd i ddechrau'r diwrnod gyda chan am y gwcw. Cwcw neu gog, ia? Gwcw. Reit te, felly, y geiriau ydy wrth ddychwel tuag adref. Dychwel ydy gair ffurfiol, formal, for dod adref, returning. So, wrth ddychwel tuag adref, ar fy ôl i after me, wrth ddychwel tuag adref, da iawn, mi glywais, mae hwn fel mi glywes, fel llynces i, dŵr hallt, glywes i, glywes i. Mi glywais gwcw lon. Lon, hapus, iawn. 1, 2, 3, mi glywais gwcw lon, da iawn. Oedd newydd, just happened, dwi newydd weld John. Dwi newydd gofio. Literally, new. Yes, I've newly remembered. Just remembered. Oh, dwi newydd gofio. Oh, dwi newydd weld. Oh, dwi newydd feddwl. Just thought, iawn. So just. Oedd newydd groesi'r moroedd. Moroedd, more than one seas, iawn. So, had just crossed the seas. Oedd newydd groesi'r moroedd. Ynys, dych chi'n gwybod beth ydy ynys? Dych chi'n cofio ferched? Nathon ni rafftio right round yr ynys yn gyflym iawn. Da iawn, ynys siap llaw. Ynys siap llaw. I'r ynys fechan hon, fechan, iawn. Felly, i'r ynys fechan hon. Gyda'i gilydd, fi gyntaf wedyn chi. Wrth ddychwel tuag adref. Mi glywais gwcw lon. Oedd newydd groesi'r moroedd. I'r ynys fechan hon. Da iawn. A chwcw gynta'r tymor, cynta, da iawn. A chwcw gynta'r tymor, the first cuckoo of the season, tymor, hydref, gaeaf, gwanwyn, haf, tymor, iawn. A ganau yn y coed, canu, a ganau yn y coed. Ryn fath ar gwcw gyntaf, the same as the first cuckoo, a ganodd gyntar rioed, that sang for the first time ever, iawn, felly. Ar fy ôl i, a chwcw gyntar tymor, a ganau yn y coed. Ryn fath ar gwcw gyntaf. A ganodd gyntar rioed. Ar dderchog. Reit, ar eich traed. Felly, mae'r tiwn. Dych chi'n gwybod y gan yma? Ti'n gwybod y gan? Dipyn bach? Oce. Freestyle, unrhyw diwn. Right, okay, felly, da ni'n mynd fel hyn, iawn. O'r ddychwel tuag adref mi glywais gwcw lon. Oedd newydd groesi'r moroedd i'r ynys fechan hon. O, dim problem. Reit te. Dyn ni ddim eisiau just sefyll fel hyn. Dyn ni eisiau gwneud dipyn bach o actions i helpu ni i gofio, iawn? Felly, dyn ni'n mynd fel hyn. O'r ddychwel, iawn, so dod yn ôl. O'r ddychwel tuag adref. Fel pabell, neu tŷ moethau, castell, neu dôl, cromen. Iawn, mae'n tŷ castell, ie. Pabell. Mi glywais gwcw lon. Llon, hapus, iawn, llon. Fel llawen, nadolig llawen, llawen. Oedd newydd, just happened, iawn, so oedd newydd groesi'r moroedd
Miss Fechan hon. Right, this is the bit I like. Kitgan. Dwi yn actually dawnsio fel yna trwy'r amser. Right. So, da ni'n mynd fel hyn, iawn? Holiaki, kia, holiakuku. Okay, so. Just a little extra, you know, check it in. Did they actually have the leggy in bed, right? Doesn't mean anything if I just in hwyl. Holiaki, kia, holiakuku. Holiaki, kia, holiakuku. Holiaki, kia, holiakuku. Holiaki, kia, ho. Yeah, so gyda'r actions, yeah? 1, 2, 3. Holiaki, kia, holiakuku. Holiaki, kia, holiakuku. Holiaki, kia, holiakuku. Holiaki, kia, ho. Da iawn! Okay, right. Nesa. Chwcw gynta'r tymor a ganau yn y coed. Rhin fath ar gwcw gyntaf a ganodd gynta'r ioed. Ardderchog rhaid, da iawn. Barod? Holiaki, kia, holiakuku. Barod, dau, kuku, iawn. Okay, 1, 2, 3. Holiaki, kia, holiakuku. Holiaki, kia, holiakuku. Holiaki, kia, holiakuku. Holiaki, kia, ho. Can fach, pawb yn barod I ddysgu Cymraeg wedyn. Rhan un peth sydd yn bwysig mewn dosbarth dad awgrymeg ydy bod pawb yn datblygu neu'n cymryd rhyw hunaniaeth newydd, new identity, rhyw fath o alter ego, ynde. Felly oedd hi'n amser I ddatblygu'r cymeriadau yna, a fe ys i'n ei holi nhw. Eirian, asiant deithio. Ti'n gweithio'n galed yn y siop yn trefnu gwyliau I bobl. Dych chi'n hoffi mynd ar wyliau? Chi'n hoffi mynd ar wyliau ar yr awyren? Ie, dych chi'n mynd ar wyliau eleni? Chi'n mynd Sbaen, Ffrainc, yr Eidal, I bita pizza, pasta? Neis yn mynd. A coes broga? A coesa broga. Ti'n iawn, coesa. Broga, ribbit. Ardderchog, ti'n iawn. Malwod. Pwy ydy'r malwod? Pwy? Nei. Ydyn nhw'n flasus? Na. Pwy ydy'r gofod wraig? Pwy sy'n mynd i'r gofod? Myfanwy Evans. Myfanwy, ti'n mynd mewn... O, dwi ddim yn cofio. Ti'n mynd mewn I roced bob bore a seithi I fyny i'r gofod. Ydy yn ddiddorol. Beth wyt ti'n weld trwy'r ffenest? Wyt ti'n gweld Mars a planedau eraill? Saturn, Pluto, Saturn hefyd. Seren. Yr hael a'r lleiad. Neis, hael yn y dydd, y lleiad yn y nos pan ti'n cysgu hyfryd. Swydd arbennig. Ein gwrw oes newydd ni, gwrw, Plisman, ardderchog. Ac o le wyt ti'n dod? Eto dwi ddim yn cofio, o le? Dod fi ambrithio? Ie, na. Sorry. Dewi, pwy ydw I? Trelew. O, Trelew, ym Mhatagonia. Mae lot o bobl yn siarad Cymraeg ym Mhatagonia. Ydy, ardderchog. Ac mae pobl yn siarad Cymraeg yn hyfryd gydag ac yn Sbaen ag fel hyn. So maen nhw'n siarad Cymraeg ac yn y canol, maen nhw'n dweud, si, claro, si. Ardderchog, da iawn. Ac, wel, wyt ti wedi bod yn rhedeg bore ma Ffion? Do. Yn bell? 1 filltir, 2 filltir, 10 milltir. Mae
Fion wedi rhedeg 10 milltir bore yma. Oh, makes you sick, doesn't it? Yn y bore ardderchog. Cyn brecwast? Cyn brecwast. A beth ges ti frecwast wedyn? Muesli a ffrwyth? Neu bacw... O, cornflakes. O, iach iawn. Da iawn. Wel, y gog. O'n i'n clywed... O'n i'n clywed bod ti wedi symud ti. I le? I Ferthyr Tydfil. I Ferthyr Tydfil. Sut mae'n teimlo i fod yr unig gog, the only gog in Merthyr Tydfil? Nice! Ardderchog. A dwi wedi anghofio, beth ydy dy enw di? Esill Llwyd, wrth gwrs. Ac beth ydy dy waith di, Esill? Llawfeddyg dwi'n. Llawfeddyg, o. Pwysig iawn. Llaw, fel yn y siap. Llawfeddyg, ie. So mae hi'n... Wel, Dwynwen. Ffrog neis iawn heddiw, Dwynwen. Yes. Yes, arbennig. Ac o'n i'n clywed bod Joan wedi mynd i'r ysbyty ar ôl cael backwash dipyn bach yn rhy rough. John, hoffi massage fi. Ie, oedd hi'n licio ti'n rwbio i ffen hi oedd ardderchog iawn. Ffrog neis iawn, ardderchog. Ffrog mewn ffrog. No, that's really bad. It's not very PC. O, na neis gweld y dysgwr yn defnyddio i dychymyg imagination. Rwan ta, oeddech chdi a'r criw yn lwcus iawn achos gathoch chi fynd draw i'r siop pysgod a sglodion, neu fel da ni'n deud yn y gogledd, siop jips. Do, eithon ni i Aberteifi ac oedd y dysgwr chwarae wedi gweithio'n galed yn y siop sglodion and they achieved some fantastic results. Rysol. Chi'n dall y joc? Gwyliwch hon. Un o weithgareddau heddi yw gweithio mewn siop chips yn Aberteifi. Rhan fyna yn brydychu ei wreiddiau talbotaidd. Pysgod a sglodion, ie! Fy hoff bwyd. Mae eisiau rwymo. Rhain mewn papur nawr, ia? Professional dwi. No, so professional. Un coke ac un tango. Tango. Ti'n gwneud yn iawn, ond ti gael chip ar y ysgol. No, chip ar y ysgol. Mae'n mynd yn ddar, ond mae'n anodd achos mae'n brysur iawn. Gwrando ar achebu, ond syrfio, a rapio, mae'n gyflym iawn. Okay? Bach? Dwy bach? Un bach. A dwy rysol. Dwy rysol. Un bach a dwy rysol. Dyna ni y chips. A dwy rysol. Ie, oce. Diolch. Diolch yn fawr. Joiwch, wylan y tro. Ia, Alun, fi'n ein aros am y rysols. Oh, yeah. Whistles. And just say enjoy them. Nefi, blew. Rysol fel pysgod a... Does dim pysgod mewn rysol. Os rhywun yn gwybod beth sy'n mewn rysol. Dwi'n mwynhau y profiad. Profiad newydd i mi. Dwi'n mwynhau wrth y modd. Gadiwch i ni adael rysol get am munud ac ymuno â Cisa Ryan sydd wedi myned lawr star i siarad yr cwsmeriaid. Siamai. O, siamai. Helo. O, John dwi. Cisa dwi. Chi'n iawn? Popeth yn iawn efo chi bwyd? Dwi'n mwynhau. Sut mae'r pysgod? Da iawn. A faint ydych chi wedi bod yn dysgu? 3 mis. O, na gyd. Dechrau yn mis Ionawr. Ti'n neud yn dda? A ti'n fe? 2 blwyddyn. 2 blwyddyn, ie. Ti'n mwynhau'r iaith? Yn dwlu ar iaith. Yn dwlu ar. Wel, os y ti'n gwybod beth yw'r Gymraeg am rysol, siapau lan loft.
Beth chi moyn? Chips? Mawr neu bach? Ein bach iawn. Chi moyn sarseg? Beth? Dim risol? Mae hi moyn sarseg hefyd. Hefyd, sels hefyd? Bach neu mawr? Un bach. Un bach. 10 ceiniog mwy. 10 ceiniog? Mae risol yn jetbach na. Ar wahân i'r risoleiddio, sut brofiad ydy hi wedi bod i Cusa? Mae pawb yn dda iawn. Mae'n her yn galed i siarad pobl yn Gymraeg. Amser cynno. Should have had the risol, mate. Wel, neb di mynd o hwnna.